Noson fwy'n hynno, noson y bêl-drod ola. Degod ma fan hyn ar goedlan y parc. Baines i'r canol, Williams. Lawr y ge. Digon o sŵn gan y cefnogwyr. Dim llawer o mateb gan y dyfarnwr. Mae'r chwarae'n parhau. Thi Mwan Dwe rhithro heibio arwng yr amddiffynwyr ac yn rhwydo! 2 funud ar y cloc. A Mwan Dwe yn sgori'r eilwaith y tymor hyn. Yn rhy gyflym o lawer i amddiffyn Aberystwyth. Yn rhy gyfrwys hefyd ar ergyd yn rhy gywrain. Rhwng goesau Conor Roberts. Fi mor arwrol ddyddiau yn ôl yn y gêm gyfatebol ar Barc Latham. Fletcher yn brwydro yn y canol. Dyma Jones yn taflu'n i'r canol. Mae Kellaway na! Croesiad peryglis gan Matthew Jones. A Jeff Kellaway yn hyrddio hunan at honna. A fod feddi'n llydan. Aberystwyth yn parhau i bwyso. Baines yn trwma i'r canol. Enelia Mendes. Mendes yn parhau ar ergyd! Fod feddi heibio'r postyn. Dyna gyfle gorau Aberystwyth. Williams. Dyma Price. Yn troi, yn glyfar, yn ryddhau Baines ar y dde. Cyfle i groesi. Mendes yn cyrraedd, y peniad i'r canol! A'r cyfle wedi wastraffu, ond mae yna bwydo at ysmotyn. Bamford ar peniad, ond hefyd yn derbyn gwthiad yn ei gefen. Carden Felen yn y cyfamser, ond Bamford yn achosi'r problemau ar ôl munudau o ddod i'r ca cyn chwaraewr y Dre Newydd. 535 munud ers i'r Dre Newydd ildio. A Matthew Jones sydd yn rhwydo o flaen i gefnogwyr y tîm cartre ar ôl pwyso drwy gydol yr ail hanner gyda 5 munud i fynd yn union i'r sgôr. Fletcher. Dim ond 2 o'r 7 munud wedi ychwanegu sydd i chwarae. Cyfle arall i Fletcher i daro hon i'r canol. Y peniad nôl tu ôl i'r golwr i mewn i gefen y rhwyd. Y Dre Newydd yn dathlu. George Harry sydd wedi gweithio'n ddyfal drwy gydol y noson yn ymddangos ar ôl 94 o funudau i ddwyn triphwynt o dan drwyn Aberystwyth. You know, exceptional performance. We ground it out. Fantastic for the 2 young players up front, George and Thumper. I thought they were fantastic. Look, they worked their back four all night and deserved their goals. And you know, look, that's you know, we haven't conceded a goal again from open play now in that 6 games. So, you know, lots of positives to take. But you know, we ground it out. You've got to do that, and when the chance comes, you've got to take it. And all credit to George. You know, he's guided it in the back of the net, and it's a big and important 3 points for us. Yeah, gêm mawr nawr ar ddiwedd y tymor te. Ie, rhaid i cael pwyntiau, i cael gap bach i datblygu. A gobeithio dod â 1 neu 2 chwaraewyr newydd i mewn. Mis Ionawr, os na bobl yn barod i ddod mewn? Yndi, dwi'n gobeithio fydd yna 3 neu 4 dod i mewn. A gan i weld, obviously, gan i weld sydd eithi yn mewn yn y penwythnos. A dyn gobeithio fydd yna 3 4 dod i mewn. You know, we'll just try and get as many points as we can, and that's been the aim since the start of the season, and we'll go from there. You know, we'll see where we go. If after 22 games we're in the top 6, great. If we're not, then we'll be as close as we can to that 7th place, and that's got to be the aim. So, you know, it's the same every year. We're not going to get carried away. It's a fantastic win tonight in a tough place, like I said. But, you know, we'll meet up, we'll dust ourselves down, we'll enjoy tonight, and then we'll meet up and prepare for TNS.